Tipra motha long live, YTF long live, TWF long live, DISF long live, Otakurok Pavede, Chinchobawok Pavede, Otakurok Pavede, Chinchobawok Pavede, Bubagrani Bising teaching Tipra Tipland to Unai, Bubagrani Bising teaching Tipland to Unai, Bubagraki, Bubagraki, Bubagraki. Diano, ini musim Hawaii bari, GP, dur program kenai, seng 3 tarik ni simi cengmani, ini 11 tarik sampai ka, seng pura ini loya 9 din cali temu. Sini Teliamura political district ni Andhra, 3টা constituency, Kollanpur, Teliamura, 29 Krishnapur, प्रत्येक জাগানো ini BC, sini dur program cali temu. Sini dur program khaimani, seng belai khaino sini borok ni respond mano, bubagrani thanchani message borok yasago, omo haikai seng tini joto jagano sini bubagrani chabao respond dibo, bore bage seng tini Hawaii bari, musim Hawaii bari seng dur program tabuk sengnani nai tanggo, borok seng respond mana hin thakao, seng tini hatei to phani bagai bubagra nongkore thanchani je chabak bai pemeni o chabano success thaigani bagai seng jotono sikla phan buri ni phan bura buri chili phan jotono seng thanchakai tini ongkolaijak seng bubagrani bisingtei chini hatei to phani bagai seng o how greater Tipraland samnai ini sumai tangi tini ongkolaijak oni bagai tini bosung nongkolai tangu o haiteno seng hainai chongmari 2023 Widanasabha Nirbachano sini Tipra mothano keplai khai bubagrani emang bini daphono sanamnani bini hano kipilnanani o emagno sing jotono pal haidi bono logeri ui success khlailainai ini chung sini Teliamura ni joto sini Tipra sarakno sudu tin Tipra sa simia singno je greater Tipraland hamjaknai sini daphono hamjaknai ukulok kelai tongnai jati no borok unnoti jati bai baksano sing development khai klangnai hini je khakanai o Tipra basi ni joto sunagure rogno sing kobogo haidi sing tini chini survival te identity bono pratishta khainen bagai o how kusung sing tongthanan bagai tini bubagrani thanchani mariwo sing jotono ongkolaijak jara BJP khai tongnai jara CPM khaitongnai Congress khaitongnai bo hai takuk te bukuk sangno bo tung kobogo haidi jora kori kha chini jeng chini ha te dafani bagai jeng samung thamcha khai khlaileinai jeng tabuk jodi o jora o jeng jodi bubagrano logiri khai hangkai in future jeng o hao made matong kya chini jati tini kulujak boni bagino jeng jotono no phaidi kobogo norok jotono bubagrani o thanchani chabao phaibaidi hinai jeng bubagrani bisingtei chini sikla phan chini bura buri chingni phan chini buri mothani phan tini ongkolaijak satroni phan tini ongkolaijak boni bagai jeng jotono kobogo paithago jeng chini bubagrano khulumbu bubagrani message no tui jeng ongkolai tongo bubagra tuna asyirwad didi o Teliamura political district ni andaro chini Tipra sarok jotono thanchangui chini choba greater Tipraland ni choba no khainani ungthung ebong teitam sanai bo haikeno chini TWF Tipra motha YTF te chini TISF rono chung kobogo haidi chung jotono yapri baksa pal baksa kai chini ha tei dokani bagai bubagrani thanchani mariwo samung tanglani kobo hambai Oma bai te sal busuk khlaijak nai nok ni je nok je program tabuk je dur camping khlaimani sini nok ni program tabuk sini edisi area o je bisi tongone bono khlai tongo bono pai chung pratek GPO bo chini boro rok tongo te wan din to pho bo chini o message no chung pilai tongo bo haike chung chini
time, date and schedule saja 19 tarik jora. Ini 19 tarik jora program solidai sini Telamura political district 19 tarik ni pore langkai seng bazar sabha election campaign bok lainnya jeng kenapa 17 tarik ni bisingna election declare ungkanai election declare ungmani pore sini tebo samung bangnai boni bagi jeng tabung no prostuti nalai tonggo bazar sabha tei jeng tinta constituency tinta kotor bazar sabha khainai bone pore jeng tebo kotor khai tinta constituency kui moha misil jeng khlainai election ni paithak misil abo jeng khakao jeng telamurao khainai ni tongi tonglayo apuri chini buba grabo chini o misilo jen dinai hambai